Sa headlines kan mga barata, dagdag singil sa konsumo sa tubig kang Metro Naga Water District maepekto sa primerong aldaw kang bulan in Mayo. Outpatient Department kang Naga City General Hospital, aarkilahon kan Bicol Medical Center. Gobernador Dong Padilla kang Camarines Norte, balik na sa Kapitolyo matapos mapatawan ng suspension. Naga College Foundation Sports Tryout 2026, liwat naging matrayumpo. Uya ang mga bareta sa aldaw na ini. Ako po si Chris Palomania. Dagdag singil sa konsumo sa tubig hali sa Metropolitan Water District. Mapuon sa enot na aldaw kang bulan in Mayo. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Hali sa 125 pesos na minimum sa konsumo sa tubig kang Metropolitan Naga Water District, magiging 160 pesos na subuot ang babayadan kan mga konsumidores kang tubig kang MNWD. Susog kay Mr. Chapi de la Cruz, tagapagtaram kang MNWD, mapo ng pagsingil kang sedang opisina sa petsa 1 kang masunod na bulan kang Mayo, asin mahiling ini sa sedang water bill sa masunod na bulan kang Hunyo. Actually po, ang satuyang piglangkaw from 125, magiging 160 na po ang satuyang minimum. So, 35 pesos po si inilangkaw sa tarifa po kan tubig na to. Asin mapon po niyo sa Mayo 1 ang satuyang pagsingil kang bagong tarifa, mahihiling po ninda yan sa bill ninda sa June. Ano po? So, ini po satuyang pag-increase. Ini po sa paghabol niya to sa inflation na nangyayari po ng 2019 hanggang ngunyang pong taon. So, sana po paluay-luay niya to magibo ito mga proyekto na kung saan po na pending na, haloy nang na pending, na data na igibo. Matapos na po si mga water lines, dawa nga ni kung mahiling niya to, dawa po dahil kita nag-rate increase. Nakabilog po kita ng dosing pumping station pun pa po 2022 hanggang 2026. So may 12 na po kitang pumping station. As in, igwa po kitang 7 pang pumping station na bago na pigahalat na matapos para po magamit niya to. In kaso po mga araw kaning may mga sobrang tag-init, sobrang El Nino na mamatayan niya to. Igwa po kitang ma-back up. Once kaya po na magkaigwang El Nino and then buminagsak ang supply ng tubig na hali sa spring, ang pang-pumping stations po ang napano kayan sa mga supply niya to. Ang paglangkaw subod sa singil sa tubig, ang paglamag subod kang MNWD sa inflation pon pa kang taon 2019. Magagamit man subod ang pondo hali sa rate increase sa masunod pang taon. Kung igwang panggasto sa presenteng proyekto ang MNWD, iyan pwedeng kuanon sa pinag-uutang kaini sa luwa na 150 million pesos. Yes po, magagamit na po ito sa mga future projects ng MNWD. Pero ngunyan pong taon, iwa kitang piguhurot na loan sa luwa. Kasi ining rate increase na nila, pa ni mamati. Mamati tayo by next year. So, yung mga future project na by next year, pwede tanang magmakuha. Hindi sa gibo na rate increase. Pero sa ngunyan po, may piguhurot kitang 150 million na loan sa luwa na sana po maaprubahan man ang luwa. Pangarap po, ini mga napending na mga projects na mayong mga budget, mabudgetan ta na po, kasi mapadagos na po ang pagribay ka mga tubo bago man po mag-operate itong 7 pumping station. Mientras tanto, ang rate increase subot na ini kang MNWD ang haloy naman pinag-apply, alagad ngunyan sana maiimplementar. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Inabisuhan man kang MNWD ang mga miyembros konsumidores na regular na hilingon ang kamugtakan kan linya kan sa indang tubig na minsan igwa subuot ning leak kung kaya nakakadagdag sa indang konsumo. Ang rate increase kang MNWD ang nakaguno man ning manlain-lain na reaksyon urog na ngunyan na igwa subuot ning krisis asin may mga lugar sa syudad ning Naga na maluyahon ang bulos kang tubig. Dapat po pag-arog kay niyo, dawa nga ni katong hababa pa. Dahil bakit na nag-rate increase? Kasi minsan may mga konsumidor na nadigdi na dating nagbabayad kaming 125 pero nga nagbumbigla si supply mo kan tubig naging 400 niya, 500 dahil din na reparo
may leak ang mga linya ninda after the meter. So, ngunyan po na naglangkaw ang tarifa kang MNWD. Permita pong pagreparohon ang satuyang mga linya ng tubig. Especially po kung may gagamit kong tubig sa Laugang Harong, then nahihiling ninda, ang putador ninda, nag-iikot. Insigila po, maghanap sinda ng tubero para po ayuson yan ng linya ninda padaog sa Harong. Sayang man po kang tubig. Especially po niya na tag-init, nagbabayad sinda ng konsumo na dahil man nila nagagamit. Sa kasumpay na bareta, mas marhay na pag-ulayan sa laog kang sangguniang panlunsod kang Naga ang problema sa supply kan tubig sa nagkapirang barangay sa syudad asin bako na sa opisina kang alkalde. Ini ang reaksyon ni Mayor Leni Robredo sa kamugtakan kan supply ning tubig sa mga barangay kang syudad, siring kang Abella, Sabang, Santa Cruz, Concepcion Pequeña, asin iba pang lugar na sakop kang MNWD. Bako lang subuot ang issue sa supply, kundi maging ang ipapasunod na water rate increase ang pwede man matukar. Baka better na sa sanggunian i-take up para kabali ang public. Mas masakit kaya siya kung digdita, kami lang maurulay. Better na sanggunian ang panglungsod in the exercise of their oversight functions. Dawa nga ni Dayman under ang MNWD sa city. Pero dahil public utility siya, pwede yan ginuhon. And ginibo na din yan in the past. Para mapag-ulayan, comprehensive. Bako lang si rate adjustment, pero pati si problema sa supply kan tubig sa Naga. Sa ibang issue, may proposal ang Bicol Medical Center sa lokal na gobyerno kang Naga na arkilahon sa laog ning duwa may bangang taon ang outpatient department kang Naga City General Hospital para lipatan ka mga pasyente hali sa BMC, huli kan sa indang pagpatugdok ning 5 eskalon na building. Susog ki Mayor Leni Robredo, may inisyal na pag-urulay na subuot digdi alagad liwat maharampangan ang mga abogado kan syudad asin BMC para pag-urulayan ang detalye kaini. Alagad sigurado ang alkalde na madadagos. Pag naghali na subuot ang BMC sa aarkilahon na OPD kang NCGH, iwawalat man ang gabos na gamit. Application din kayo paano si sanilitang OPD. Idadagos sa bato, isasarok na sana sa inda. So yun si mga inde-decidan pa. So ano pa man iniyo, early days. Ang sabi mi, mamit giraray after kang walk through me sa aga. Tapos si abogado saka abogado kang BMC maurulay man para pag-adalan si terms kang arrangement. Pero most probably madadagos ini. Ang pag-uurulayan na lang talaga si terms. Padagos sa mga bareta, Naga City Police Office andam na sa ilalatag na seguridad sa mangyayaring dakulang aktibidad sa masunod na bulan kang Mayo. Ang detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Preparado na ang seguridad kang Naga City Police sa May 1 hanggang May 3 sa mangyayaring aktibidad sa syudad ng Naga na Hot Air Balloon as in Music Festival 2026 kang sarong pribadong organisasyon. Sa nasabing aktibidad, ma-deploy ng 1,000 personnel ang NCPO. Kaibahan digdi ang 200 na kapulisan na pinag-augment halis sa Camarines Sur Police Provincial Office. Ang Naga City Police Office is ready na para sa deployment sa maabot na May 1 para sa hot air balloon. No? So, during the event, magkakaigwa kita ng deployment ng nasa 1,000 plus na personnel. Kaibanan na digdiyo itong augmented personnel from Kamsur PPO na nasa 200. So, nag-come up kita sa nasa 1,000 plus na personnel na i-deploy dahil since tulong day, 3 days itong event, may mga kasabay kaya ining mga activity pa. So, kaya arog kato kadako lang sa tuyang mga personnel na i-deploy. Sigon ki Police Captain Daisy Angeles, 200 na kapulisan kang Naga ang nakatagamang ilatag sa Metro Naga Sports Complex kung saan gigibuhon ang hot air balloon. Mantang ang natatadang 800 na PNP personnel ang nakabantay sa mga tinampo sa mga lugar na posibleng dumanan kang publiko asin sa iba pang aktibidad.
Hulit na inaasahan kang Naga City Police na dakol ang mabisita sa syudad para sa nasabing aktibidad. Actually, itong duman pa lang sa area, ma-deploy na kita ng nasa 200 personnel. Duman lang sa area kang hot air balloon. And the other is sa mga places of convergence and the other places na pwedeng duman ng tao. So kaya ina-expect na nga na pwedeng magdakol ang maduman sa event. Apwar sa pagtaon ng seguridad sa publiko, nakaandam man ang PNP Naga sa mga posibleng krimen na mangyari. Since dadagsaon yan, na-expecta na madagsa ang tao dyan, so malamang pwedeng yaon na dyan din itong mga kawatan na pwedeng manamantala kung sa tuyang mga bisita. So, inihiling ta na din yan. So, kaya ma-deploy din kita ng mga naka-civilian para sinda ang magbantay and masiguro ta na mayo talaga mangyaring anumang insidente during the celebration. Para sa GNN TV 38 Naga, Cristina Balansuela, Newsbreak. Mientras tanto, magamit man ng drone ang Naga City Police Office sa mangyayaring aktibidad sa maabot na Biyernes para marikas ma-monitor kang PNP ang sitwasyon mientras nasa tahaw kang aktibidad. Sabi pa ni Police Captain Daisy Angeles, kada may aktibidad subuot sa syudad, ning Naga dakula man ini usadit, ginagamit ang drone para sa crowd estimated. From time to time na igwang mga events, sa ditman yan o dakula, naggagamit kita ng drone para ma-monitor ta inot na inot kung gaano kadakol ang tao or sa area. So, nagagamit kita kayan permi. Sa sabuyang pagbabalik, Camarines Norte Governor Dong Padilla, balik Kapitolyo na matapos ang halawig na suspensyon. Iyan na sinibapang nangingenot ng mga bareta, digdilang sa GNN TV 48 Naga Newsbreak. The digital age is here. They warn us of a cold, efficient world where the human touch is lost to automation. But we refuse to accept that choice. At Naga College Foundation, we believe the best future is one led by heart. We equip you with the skills you need to thrive. From our dynamic programs in finance and business, to the hands-on fields of IT and engineering, through our vital health sciences, our justice programs in criminology, and the crucial roles of education and the arts, we cover the entire spectrum of tomorrow's workforce. Here, you don't just become future ready, you become a worker with empathy, a leader who understands that technology must serve humanity. Choose the college that prepares you not just for the job, but for the world. The future is here at NCF. Enroll at Naga College Foundation. Let us build a brighter, kinder tomorrow. Naga College Foundation has built futures through learning. Today, we carry that same purpose into a new frontier where learning goes beyond the boundaries of the classroom, with technology helping students bridge between potential and opportunity. With the digital age challenging us to rethink what learning means, how can we strengthen our communities and shape generations of leaders who will carry the spirit of service and excellence beyond our campus? Digital transformation is not just about adopting technology for the sake of it. It's about widening the path to opportunity. Every learner can access the same quality of education with the same confidence to thrive in a fast-changing world. With the support of digital platforms and our partnership with Samsung, every teacher and student is now equipped with a Galaxy Tab A9 Plus. The single step has transformed access to learning, allowing classes to continue wherever our learners are, regardless of circumstance or environment. Our educators
are no longer limited to traditional teaching method. They have been trained to use app and online platforms to create interactive, data-driven lessons that adapt to how each student learns best, bringing energy and relevance into every subject. Students in turn are collaborating digitally across teams and disciplines, mirroring the very environments they will soon enter in the professional world. We have taken learning beyond the classroom, empowering teachers to inspire and students to lead by embracing technology and making tablets part of our curriculum. Our digital transformation is not simply an adaptation, it is transformation driven by purpose, guided by innovation, and anchored in our belief that education must always serve people first. Our mission to democratize technology in education has taken a significant step forward with Samsung. By empowering every student to leap into the future, we ensure that true transformation begins where opportunity is shared by everyone, everywhere. The future is a race. At Naga College Foundation, we don't just keep up, we set the pace and we change the game. College of Business and Management, where ideas grow into enterprises. College of Teacher Education, shaping minds that shape the nation. College of Health Sciences, where compassion meets innovation. College of Engineering, designing solutions that redefine tomorrow. College of Arts and Sciences, fueling creativity, culture, and connection. College of Accountancy and Finance, empowering the economy through mastering numbers and market. College of Criminal Justice Education, protecting communities with excellence and integrity. College of Computer Studies, coding the language of the future. And with NCF micro-credential programs, you don't just wait for the future, you leap into it. Gain and demand skills fast, short, powerful, and flexible. Designed to fit your life and fuel your career. 8 colleges, endless possibilities, and micro-credentials to keep you ahead of the game. Seeing clearly shouldn't mean traveling far from home. At Camsur Eye Center, world-class care is right here in the heart of Rinconada and the Bicol region. With advanced diagnostic tools, ophthalmology specialists, and a team that treats you like family, we bring expert eye care. From children's screenings to managing cataracts, glaucoma, and diabetic eye conditions without the need for long trips. Because your vision matters, and so does your time. Camsur Eye Center, world-class eye care just around the corner. Sa pagpapadagos kan mga bareta, Department of Trade and Industry sa Camarines Sur, tubod na malalampasan ang target sales kan mga nagpapartisipar sa Feria de Camarines featuring Delicioso ngunya na taon. Ang detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Ngunyan ang huring aldaw kan trade fair na Feria de Camarines featuring Delicioso kan DTI Camarines Sur na pinagpartisiparan kang 150 na exhibitors sa laog ning 5 aldaw na nagpuon kang April 23. Sa assessment kang DTI Camarines Sur, dakula ang posibilidad na magsobra sa 3 million pesos na target sales ang maging resulta kang nasabing trade fair. Sigon kay Provincial Director Jay Ablan, kang enot na aldaw pa lang, uminabot na sa 825,000 pesos ang naging sales. As in 800,000 pesos man ang nakuang sales kang ikaduwang aldaw. Magayon ang naging result. Actually, when we had our program, ang sabi ko, 3 million ang fighting target. But I think may exceed. Kasi first day pa lang, ang total sales na is 825,000 pesos. For the whole trade, for the first day of trade fair. And then kang second day pa kompleto, almost 800 naman. So I think baka more than 3 million ang magiging
final sales kanin. Sigon sa DTI, magayon ining indikasyon na maski nasa krisis ang nasyon, suportado man giraray kang publiko ang mga lokal na produkto. Sa paaging ini, natatabangan ka mga negosyante na mag-uswag ang lokal na ekonomiya. Ini ang magiging paagi para makapagtaon ng dakol na trabaho asin oportunidad sa probinsya. This is a good indication na maski may crisis kita, yan pa man giraray support kang mga tao for our local products. And I think we've been campaigning for that kasi takol na ba kita mga imported na mga produkto sa merkado. But maski nag-i-enjoy kita ka mga imported product, please, let's not forget to patronize always our local products. Kasi kibutan ni, sa direta ini, and pag pigsusuporta ang mga local entrepreneurs, sinusuportahan naman na maglago ang local economy. And pag nagdakula sinda, of course, it will generate jobs, employment, and kung ano-ano pang mga opportunities sa local community. So in return, kita man girara ang nagbe-benefit. So naging very good, naging magayon ang result kang Feria de Camarines. Mientras tanto, sa closing program, tatawan man ang special awards ang mga nagkakapirang exhibitors aron kang most innovative products, pinakamatibay mag-market as in best in top seller. Para sa Janan TV 38 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Mientras tanto, nakasentro ang Department of Trade and Industry Camarines Sur sa marketing ka mga micro, small and medium enterprises. Sigun sa DTI, target kang ahensya na magkaigwan ng dakol na ingreso ang mga ini. Kung kaya, pinaglansar kang DTI ang Journey to Amazon, kung saan siyam na micro, small and medium enterprises ang nagpartisipar para matabangan na ma-market ang saindang mga produkto sa tabang kang online marketing platform. Sigun pa kay Mr. J. Ablan, may sarong logistic company na nag-signify ng intensyon sa DTI Camarines Sur na matabang para magkaigwan ng online international presence ang mga MSMEs kan probinsya. Sa DTI kasi, more on marketing talaga kami. Kasi we would like really to generate sales and marketing opportunities sa itong mga MSMEs. So, during the opening program, we also launched itong Journey to Amazon. So, iguang 9 na initial na MSMEs na nag-commit to really market their products sa online marketing platform. But this time, bako na lang siyang domestic or national, but in the international market. So, Amazon yan. So, sa police report, sa nakalihis na simana, poon Abril 20 hasta 26, nakapagrehistro nin sunod-sunod na accomplishment ang mga istasyon kan Naga City Police Office. Kabali na ang sarong anti-illegal drug buy-bust operation sa Naga City Police Station 3. Nasa ngatan naman ni nireklamo sa korte ang suspect na yaon pangunyan sa custodial facility kang Police Station 3 mientras sinahalat ang commitment order hali sa korte. Apat man na wanted person ang naaresto kang PNP, huli kang mga kasong inatubang kaini. Duwang akusado ang nahahampang sa kasong carnapping, sarong malicious mischief, asin theft. Ang apat na akusado ang nasa kustodiya pa kang mga police station na nakaaresto sa mga ini. From April 20 to 26, igwa kitang accomplishment sa illegal drugs sa RO from Station 3 na kung saan na-aresto ang sarong personahe. And sa ngunyan, na-file na ang case and nasa kustodiya na ini kang Police Station 3. So nagahalat na lang sinda ng commitment order para ma-commit ni kung sa in jail sin siya i-commit. Pwedeng kitang arrest of wanted person. Last week, nagkikwa kitang apat. Sarong most wanted person na may kasong violation of RA 10883 itong sa Anti-Carnapping Act. Igwa din kitang other most wanted person, same offense, itong sa carnapping, sarong malicious mischief, and sarong theft. So, bali, gabos-gabos ang arrested ta last week na wanted person is apat. Sa ngunyan, ining mga na-arreston sa na wanted person na sa kustodiya na ini kang mga station kung sisay sa hindi nagdakop. So,
naghahalat na din sinda sa ngunyaning na-return na din ini sa court pero naghahalat pa din sinda ning commitment order para madara ini sa jail. Sa ibang police report, nasa custody ngunyan kang Calabanga Municipal Police Station ang 60 anyos na si alias Eddie, residente kang Sitio Santa Maria, Barangay Fundado, Siruma, Camarines Sur, na subuot Barangay Kagawad. Alagad may warrant of arrest para sa kasong murder. Mayong piyansang ipinagrekomenda ang korte sa nasabing akusado. Ang Calabanga Municipal Police Station iyo ang nagserbi kan warrant of arrest kan sugma. Dahil naman inilaag sa report kang PNP kung si Isay ang naging biktima kang sospek. Sa ibang police report, 360,000 pesos ang piyansang pinagrekomendar kan korte para sa siyam na bilang ning qualified theft na inaatubang sa korte kang sospek na si alias Lan, 40 anyos kang Sitio Kalangatlan, Barangay San Agustin Pili, Camarines Sur. Alas 5:30 nin hapon kan sugma, kang arestohon ang nasabing persona ka mga miyembros kan Pili Municipal Police Station, bit-bit ang warrant of arrest. Nasa custody ini ngunyan kang Pili Municipal Police Station. Sa ibang bareta, Camarines Norte Governor Dong Padilla balik na sa Kapitolyo matapos mapatawan ng suspensyon. Ang detalye sa report ni Juan Carlos Aguirre. Balik Kapitolyo na ngunya na aldaw si Camarines Norte Governor-elect Ricarte Dong Padilla makalihis ang saro may kabangang taon na suspensyon. Sa iyang mensahe sa ginibong halipot na programa kasunod kan flag raising ceremony kan gobyerno probinsyal, nagpasalamat si Governor Padilla sa gabos na nagsuporta sa iya kasabay kan pangapudan sa iyang mga kalaban na tapuson na ang saindang pamumulitika. Pagtulungan natin. Ngayon, kung talagang hindi talaga tayo magkasundo sa politika, at ito'y pakiusap ko na rin sa akin pong mga kaibigan sa kabilang partido, kung hindi tayo magkasundo ngayon, meron naman bagang eleksyon sa 2028? Doon tayo magbangayan. Doon tayo magbalitaktakan. Pero ngayon, let us work together as one. As one people, as one province, as one voice. Tandaan nyo, walang ibang magmamalasakit sa ating probinsya kung hindi tayo lang. Magigirumduman si Padilla, sinuspinder kan ombudsman sa loob nin sarong taon asin siyam na bulan huli sa subuot improper appointment ni nagkapirang individual sa nagkapirang posisyon sa gobyerno probinsyal. Ang nakaaging desisyon kan ombudsman, binaligtad man kan desisyon kan Court of Appeals asin naging pinal huli sa kawaranin motion para sa rekonsiderasyon o apela gikan sa ibong na partido. Para sa GNN TV 48 Naga, ini si Juan Carlos Aguirre, Newsbreak. Padagos sa mga bareta, Naga College Foundation Sports Tryouts 2026, liwat pinagruso kang future athletes. Ang detalye sa report ni Campus Correspondent Jobert Azur. Taon-taon, binubukasan ka Naga College Foundation ang pinto kaini para sa mga jóvenes na nagmamaot maging parte kan Tiger Sports. Dakol na mga hopeful participants ang nagadayo hali sa man iba-ibang parte kan Bicol Region. Ang iba sa inda, hali pa sa hararayong lugar asin luwas kan rehiyon. Balo ng pangarap para sa sadiri asin sa indang mga pamilya. Ngunyan na taon, liwat na nagbukas ang NCF ning tryouts para sa mga sports siri kan basketball, volleyball, taekwondo, chess, arnis, sepak takraw asin iba pa. Ang lambang aspirants may kanya-kanyang inspirasyon asin istorya sa indang pagsabak sa tryouts. Alagan magkakaiba man ang sa indang rason, gabos may gustong patunayan para sa sadiri. Nag-start po ako mag-taekwondo ng mga 15 years old ako and ano lang po, self-training na po ginagawa ko noon. And now po, nag-enroll po ako sa taekwondo club. First po, mag-improve and also ma-enhance po ang self-esteem ko and mag-boost ang self-confidence. Gusto ko po talagang makapag-aral dito para po ma-usap pa, ma-training pa ng mabuti. Para po magkaroon po ng experience para sa incoming college po at para po mas lumakas po mga volleyball.
Trayumpo para sa sarong aspiring athlete ang mapili sa tryout, asin sarong kaugmahan man ini para sa indang mga magurang. Si Ma'am Giselle Mirin, inibahan pa ang sa iyang pamangkin sa pagsalang kaini sa tryout para ipahiling ang sa iyang full support. Sana matanggap siya kasi nakita ko kasi sa kanya na gustong-gusto niya talaga yung taekwondo. Tsaka gusto niya rin talaga makapasok dito. Actually, sinusuportahan ko naman sila sa basta gusto nila yung nababalance nila yung pag-aaral nila. Go ako para sa kanila kasi ako yung nag-aalaga sa kanila as a guardian nila. Maliban sa tibay, sigon ki Coach David kan NCF Men's Volleyball, ang karakter subuot kan sarong player ang sa indang hinihiling para maging parte kan team. Yung mga quality na players na hinanap namin ngayong tryout ay yung may disiplina. May disiplina sa sarili, as in nagsusunod sa coach, as in manov sa pag-aral. Para man kay Coach Efren kan NCF Taekwondo Team, ang sports ang saro sa mga nahiling nindang oportunidad para ipabisto ang maray na futuro para sa mga jóvenes. Kaya padagong subutin nagdidiskubre ang sa indang mga talento. Gusto ming makadiscover ng mga new talents, no? Kasi some of these candidates po para sa lineup na binibilog may is igwadigdi pong as far lang barangay sub Masbate, no, nagpupunta sa Naga City sa NCF para lang mag-tryouts because they want to have a better future, a greener pasture, no? So maybe through sports, through taekwondo, magkaroon sila ng magandang future. Ang pagiging popular sa lado ni sports ang saro sa mga inspirasyon sa likod kan tagline na Home of the Champions. Alagad ang totoong kapangganahan para sa NCF, iyo ang makapagtauning oportunidad sa mga magurang asin jóvenes. Tupadon ang sa indang mga pangarap asin baguhon ang sa indang buhay. Para sa GNN TV48 Naga, Jobert Azur, Newsbreak. Yan ang mga bidang baretang nakalap kag mas pinakusog na puwersa kang GNN TV48 Naga News and Bicol Affairs. Dahil malingaw na i-follow ang samuyang official Facebook page, GNN TV48 Naga. Padagos kaming mahatod ning mga baretang garantisadong nangingenot asin na papanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel, GNN TV48 Naga, para updated kita sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Ako po si Chris Palomanya, asin ini ang GNN TV48 Naga News Break. Tanga diri ko nababay na GNN TV48 Naga. Kalma! Lumipat lang ang GNN TV48 Naga sa Channel 48.1. What? Direk, ang simple lang ng solusyon dyan. Kunin ang remote, pumunta sa menu Setup o Settings, at hanapin at pindutin ang scan at hintayin. Then, boom! Balik na si GNN sa Channel 48 mo. Para sa mga balitang nangunguna at napapanahon, at sa mga programang suwak sa panlasa mo. Tutok lang sa GNN TV48 Naga, Bida ang Bicolano. Be a champion, be a tiger today. NCF's the quest, let's lightning your way. At the Naga College Foundation Basic Education Department, we provide an environment where innovation is nurtured and resources promotes collaboration and discovery. Our students benefit from hands-on learning in cutting-edge science and technology laboratories, bridging theory with practical application. We maintain a supportive institutional framework, ensuring a safe, clean, and academically focused atmosphere for every student. Beyond academics, our comprehensive facilities, including sports, develop leadership, teamwork, and discipline. NCF is proud to be a LASO-accredited institution, a recognized mark of excellence and high-quality education. This is Naga College Foundation Basic Education Department. Changing the game. Ano nga ba ang go bag? Ito ay isang halimbawa ng go bag. Maring ito ay isang maging backpack, duffel bag, or sa pagkakataong ito, ang aking go bag ay isang dry bag. Ano nga ba ang laman ng aking go bag? Tubig, pagkain, at gamot. Hygiene kit. Meron pa ako ditong sabon, toothbrush, toothpaste, at shampoo. Flashlights and headlamps. Advisable na magdala po tayo ng power bank. Of course, your communication device, notebooks, and other documents. Duct tape and masking tape. Working gloves. First aid kit. At this moment po, naglagay po ako ng dalawang klaseng rope. Raincoat. Meron po ako ditong mirror, extra batteries, whistle.
Ang layunin ng Bureau of Fire Protection ay ligtas na buhay at ari-arian. Sa muli po, ako ay si Fire Officer Juan Baquero from Bureau of Fire Protection, Naga City Fire Station na nagpapaalala, laging maging handa para ligtas sa sakuna. At NCF, we're all about that holistic grind. Hands-on training, real-world experience, and affordable education that gets you industry ready. Shoot to edit, dito from concept to screenwriting. From shooting to editing to actual broadcasting, NCF was the first and the only school that has its own operational television and radio stations. No boring stuff, just real skills or the real world. G ka na ba? Be a tiger today.